Ҫӑварние авалтанах ачасемпе яш-кӗрӗм хапӑл туса кӗтнӗ. Лаша кӳлсе ял-хула тӑрӑх катаччи чупнӑ, вӑйӑ-кулӑра савӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра та хӑш-пӗр йӑла упранса юлнӑ. Пӗр эрне хулари тӳремсемпе парксенче Ҫӑварни уявӗ кӗрлерӗ. Флешмобсем, спорт вӑййисем, савӑнӑҫлӑ юрӑ-ташӑ, тутлӑ апат-ҫимӗҫ. Шупашкар Ҫӑварни пуян пулчӗ. Хӗрлӗ тӳремре пурне те уяв ярмӑркки йышӑнчӗ. Уҫӑ сывлӑшра вӑхӑта усӑпа ирттерме пултарулӑх лапамӗсенче мӗн кӑна ҫук. Пӗрисем кӗске вӑхӑтра икерчӗ ҫиеҫҫӗ, теприсем юр кӗлетки ӑсталаҫҫӗ. Ачасем вара тӑвайккирен тата Ҫӑварни мастерскойӗсенчен тухма пӗлмерӗҫ. Кунта тӑрӑшсах хӗвел кӳлепине, вӗҫсе килекен кайӑксене, ҫурхи пуканесене ӑсталаҫҫӗ. Кайран пӗчӗкскерсем вӗсене уява килнӗ ҫынсене парнелеҫҫӗ. Уяв вӑхӑтне вырнаҫтарнӑ 10 метр ҫӳллӗш пукане тӳремре тӗп хуҫа пулса тӑчӗ. Ун тавра Ҫӑварни юрри-ташши пӗр самантлӑх та чарӑнмарӗ. Шупашкарсене саламлама Балаган Лимитед фолк-ушкӑн килсе ҫитнӗ. Колечко мое золотое, сердечко мое никем не занятое. Паянтан вара православи тӗнне ӗненекенсемшӗн Мӑнкун уявӗ умӗнхи Аслӑ типӗ пуҫланчӗ. Вӑл ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен пырӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.